Wel, eigenlijk nos a cuminsa planea mas o menos un luna, un luna pasa nos a cuminsa plane'e, tur cos a cuminsa den baño en realidad, nos a cuminsa papia di dje pa purba di hinke den otro y ya tiki tiki nos a build up e grupo y el a bay hopi bon. Nos tin housekeeping y engineering, nos tin Paola, Daisy, Julio, Liliana, Claudia, Jennifer, Joanne y Mariangel y mi mes cu ta Richelle. El a bay basta bon, na cuminsamentu ya nos tur a haña un poco di nervio, esey ta normal, pero mi ta sinti cu el a bay basta bon, nos a enjoy cu ta eigenlijk e parti mas importante. Wel, mi por papia pa mi mes, mi ta kere nos tur a sinti mesun cos, dus un felicidad pasobra cu e ta algo cu nos a echt esforsa nos mes hopi y nos tabata kere esey dus nos a bay p'e. Ami canta Señor mi Dios, tabata tin dos mas cu ta La Negrita y nos tin Amparito cual ta un mix entre Julio y ami. Lo mi presenta e cantica di Amparito, lo mi presenta e cantica di Morena Tamborera, cosas así. M'a sinti hopi komodo pasobra wak mi bin di un familia ku ta music, mi yu, mi ruman, mi tata, anto mi tin un familiaridad hopi bon ku Aruba pasobra mi tin hopi aña akinan, tambe mi tin un familiaridad ku venezolano ya ke mi pareha ta venezolano. Ami ta kantante no, e kantante ta otro kantante pero ami ta interpreta e kanshon di Ya wak ora nos bo ta hasi algu bo ta mester hasi algu di korason, bo ta mester disfruta loke bo ta hasi. I otro kos, bo mester entende bo tin hopi hende alrededor, e hende ta bin pa tambien disfruta loke bo ta hasi, bo mester dona un show hopi bon, anto mi ta hasi tur kos di korason. El prome hende ke ta disfruta el kos ta ami prome, despues mi ta influi e otro hende e kantika, e emocion asina. Mensahe mi ke dona paso nos ta un familia akinan, awor aki nos ta ganador pero nos ta disfruta tur hende akinan, tur hende ta pasa nice, anto el mensahe mi ta dona tur hende. Pasa un feliz Navidad tranki, no bai hasi kos malo, bai tranki riba kaminda i disfruta di bo familia. Awe nos ta celebra e nos fiesta di Pasco na tur nos asociadonan, unda cu nos ta tin nos gaita competition. Nos ta tin ocho departamento participando y a la vez Awe nos ta regalando cada asociado un food cart di Superfood di na balor di 300 florin. E na cerca nos tambe ta bezig ta rifa 130 regalo pa nos asociadonan y nos tin tambe Bull Chance Aruba na Aru na Marriott ofreciendo descuento awe pa nos asociadonan y tambe nos ta partiendo e beneficionan Nobo cu ta biniendo pa binti 25 pa nos asociadonan di full e compleho di Aruba Marriott. Awe mas o menos por conta ongeveer 800 pa 1000 asociado a participa awe na e evento aki cu ta te ocho or di anochi. Awe Las Unicas a compaña e participantenan y nos ta super contento cu nan. Nan a dedica hopi training na cada departamento y nos ta sumamente agradecido. Nos ta tin ocho departamento, alrededor mas o menos si conta nan ongeveer un ochenta pa shen participante. Esaki ta di seis biaha cu nos ta haciendo e, cu nos ta haci e gaita, competencia di gaita y nos tin bon acogida di dje cu e asociadonan y tambe nos ta sirbi full un cuminda navideño y tambe nos ta bene bin hunto como departamento, ta un manera di team building ora nos haci e actividadnan asina. Dale, aya aki como agradecimiento nos ta duna tur asociado na december seis un luna di salario como nos Christmas bonus. Esaki ta algo grandi cu nos a logra cu hopi esfuerzo, pero pasobra nos asociadonan ta merece esey. Tambe entre januari uno nos ta bai hisa nos plan di vakashon di 2% pa 3%, unda ku asosiadonan si na spar, e kompania ta bai match 3% tambe na nan salario. Mi ta desea bosonan un felis dianan di fiesta, hopi bendishon, masha danki pa tur lokual bos ta hasi kada dia pa Aruba Marriott i ful su kompleho. Nos éksito di e kompania aki ta danki na kada un di boso tur i tambe na boso famia ku ta duna boso e oportunidat. Pa bin aki nan y duna un bon servicio na nos huespednan y nos coleganan. Masha danki di curason. E, e.